Patimungni 11 din ni yagulanor nugui man khana media tai jon sadharonni tong kosong lukurokni pressure bai chap bai phainani nangkhau jagao hasani CM Biplop Kumar Dem logiu tongo forest minister eba Tiprasa hamkrai mantri Mebar Kumar Jomatia tongo local MLA Susanto Chaudhary obo haikeno dosrambari ni patimung sak mokol bai thangnai mani yagulo thangi soike NIT amsayo je phalnok sebaijak mane a patimung am mangpilirok nai mani yagulo hain hai phaisok pai gao jagao dosrambari amsayo nugiman khana niyang ulkuk phacingo tabuk thajing je puro CM phaya puro kholobjak tongmani politin bai kosom bai yang o jagao je flag kosom bai ke khadumani phunukjak kha o jagao amsaini lukurokni bukhaktei tong kosong lukurokni bukhaktei tabuk bo jagao CM kok saitong honorok nugiman khana chini khorangni mangpilin bisingtei lukurokni bisingtei obo haino sanmung tisajaka je o jagao sal kathang khorok dogno guli kokjak mani baike kokjak kha police ni buskango eba oro jagao je ambulance attack mani belai ke chini India hastebo India ha kotorobo selema singja patimung hनै mano obo haikeno je tabuk lukurok nai tongo o patimungni soikubui justice manani bagi nugiman khana yang ulkuk phacingo khut o jaga tini hasini CM Biplop Kumar Deb nailang kha o jagao Maharaja Bir Bikramni talkau thik guli nangjak guli simi nangjak ya haino hayang je 8 tarik ni patimung no phunungnani musungo jagao Maharaja Bir Bikramni je talwar tongmani yak abono sebainani saitok jakha guli khlaijak kha yang fire khlaijak kha sabo khlaika fire sabni order bai fire angkha abo jotono tabuk lukurok sanai tongo police ni saitok mung bai je saitok mung investigation paimani yagulo hasini Biplop Kumar Deb saklai kha je samung sida tangai rok borokno naitugui tikhlaijaknai eba borokno majra rajaknai oba haikeno CM Biplop Kumar Deb ni khuktai sing khnai man kha je sakhamnogo klaijak rok je inju dongnai rok borokno 1 lakh taka khe gusna klaijak thik oro basawain rok nugui man khana thaching je hasini Biplop Kumar Deb sajakmani oba haikeno je phalnok sebaijak rok phalnok khamjaknai borokno 50,000 ke hase hapangni bukhaktei subasur jakmani abo hai gusna klaijak tabuk bor lukurok amsani lukurok nugui man khana ase kebang krei tamni bagi hingke khadomani phunukmani bagai khadomani phunukjakmani bagai no phungni simino jagao je kosom bana yang lamani yang bukhak tabuk khe nori khibejak norok chini mangpili nugi malia phiaba chini mangpili norok no phunukka je rajani je mang thong krungai kitingai o jagao flag kosom kaijak hasini CM Biplop Kumar Deb oroni ta kutul kha obono sengnalenya chini khorangni bukhaktei je dosrambari amchai simiya madobari amchai NIT jaga NIT amchai thangai je visit khaimani amang pili rok norok chaiwai nai tongni chini khorang